Kwividiyo ke edlulileyo besibonile uba xa usenza mhlawumbi into ebafana nalena, u-A umdibanise no-B, ze loo nto uyonyuse ngepower ethile. Sayibiza ke ngokuba lo n ngu-n, okanye sayibiza uba loo power ngoku ngu-n. So ithetha ukuthini ke loo nto? Ithetha ukuthi loo nto singakwazi ke ngokuba endaweni yoba siyiphindaphinde ngokwayo, mhlawumbi uba loo magama makhulu, singakwazi uyenza ngefomula yethu ebendikufundisa yona. Ndiyathemba ke ubuyibambile ke ifomula leyo ebendikufundisa. Kodwa into esiyifundileyo yinto yoba le nto ke singayithi ilingana nqwa nosum. Usikhumbula olu phawu lunje kaloku olungathi ngu-3 lufana nosum. Okay, is equal to 0, ize sibe no-n phaa phezulu, uze sibe no-n choose k. Yinto ke esiyifundileyo kwividiyo yethu ebidlulile. Ke into endizama uyenza ngokuba ndike ndiphinde ndikuphindisele mva kancinci kwenzela uba noba ubulibele ukukhumbule. So loo nto ithi sawufumana u-x ibe ngu-n. Ndizama oko ndibhala u-x kodwa kumele uba ndibhala u-a. Mandike ndithini na? Mandisuse lo x wethu. Mandimsuse lo x wethu. Okay, mandive ndiyiraphe yonke. Ukhumbula ke uba bendisithini ke? Bendisathi apha kaloku sibhala inani eli likhoyo ngaphakathi kwibracket. Ke ngoku siyabona uba kukhona u-a apha endaweni ka-x. So sizawubhala u-a ibe ngu-n minus k lo wethu sabe simkhethile ngelo xesha. Ze loo nto siyiphindaphinde ngo-b to the power k. Isixelela ntoni? Isixelela ukuthi u-n yena uyafana kuyo yonke into yethu, kodwa yena u-k uyatshintsha kotshintsha. Kuba kaloku uzokhumbula uba into esizama uyenza yinto apho sizodibanisa khona amanani wethu azobe manintsi. Uzoqaphela ke uba ukuze singayiphindaphindi ngokwayo ngohlobo olwazi ngalo mhlawumbi xa zimbini kuphela, ithetha ukuthi fanele siyazi uba u-n wethu ngubani kwaye u-k wethu ngubani. Sizotsheka ngoku siphume nale nto esiyifunayo. Kwaye into endifuna uyenza ke ngoku kuba ndikufundise enye indlela endingathi mhlawumbi iyakhawuleza kunale besiyenzile, ukuze ukwazi uphendula umbuzo ololu hlobo olufana nolu. Ndiza kubonisa enye ke ephinde ibe msinya kakhulu, esebenza msinya kakhulu, kwenzela uba uthini uphinde uye uyiqonda nangakumbi. Kodwa ke iza kunceda loo nto kaloku xa ubuyiqonda uba yenziwa njani ngohlobo olulula kanjengolu endikufundise lona apha. Ngubani kaloku? Ngubani inani lethu elitshintshayo? Bendikubonisile ke kwividiyo mhlawumbi edlulileyo, ndaxelela uba sizama ukhangela ntoni apha? Sikhangela ukhangela i-coefficient okanye elaa nani elima phambili kwee-variables zakho okanye kwee-alphabet zakho eziba khona kwa-mathematics. So uzoqaphela ke uba into yoba uzoqaphela ngoba ndikubonise ke apha, uzoqaphela uba sino-1 ababini apha kwaye uthatha o-1 bakho ubadibanise, sifumana u-2. Ukanti xa unophinde wehlise omnye u-1 phana kumacala akho amabini, ithetha ukuthi ngoku ezi zintoni? Zii-coefficient zika-A umdibanise no-B to the power 2. Ezi ke zezika-A umdibanise no-B. So lena ngu-A squared, ungayibhala ngoba ngu-1 A squared umdibanise no-2ab umdibanise no-1b squared. So ezi ke zii-coefficients okanye amanani aphambi kwe-alphabet zakho ngolu hlobo endikuxelela ngalo. Ezi zakwa-mathematics phofu i-alphabets. So ithetha ukuthi nalapho ungenza le nto inye, kuba u-1 plus 2 uzofumana u-3, u-2 plus 1 ufumane u-3, uze wehlise u-1 wakho, wehlise u-1 wakho. So ithetha ukuthi sawufumana ntoni ngoku? Sawufumana elika-A umdibanise no-B to the power 3. So uzoqaphela ke uba singakwazi naye uyenza ngolu hlobo. Singenza njani ngolu hlobo? So uyayazi ke ngokuba singathi ngu-1 A to the power 3 ze u-B yena abe to the power 0. Simdibanise kaloku no-3 ka-A to the power 2 no-B, uze sidibanise no-3a B to the power 2, uze simdibanise No-a no-b to the power 3. Uzoqaphela ke uba iye yakhawuleza ke le nto. Singehla ke sibheke ezantsi sisenza kwale nto inye, kodwa into ebalulekileyo uyazile, yinto emele uyiqonde uba umane udibanise amanani wakho ube ngu-4 apha, uze apha ibe ngu-6, uze xa uphinde udibanisa naphana uzobona izawuphinda ibe ngubani, izophinda ibe ngomnye u-4. So apha izawuba ngu-4, so siba no-4 sisehlise u-1 wethu. So ithetha ukuthi sakwehla ngolu hlobo ke side sibe sesigqibeleni kwethu. So uzoqaphela ke uba u-a plus b okanye u-a uzofana no-a to the power 4, kuba kaloku sikweyesine. Ithetha ukuthi ngusawufumana into esabula olu hlobo olunje. So ndiyathemba uyayifumana uba ndizama ukuxela ntoni apha, kodwa ke mandikubonise nje kancinci. Lena izawuba ngu-a to the power 4, u-b to the power 0 ibe ngu-4a cubed, ibe ngu-b to the power 1, apha ibe ngu-6a squared, ibe ngu-b squared. Kuba kaloku uzoqaphela uba u-6 lona utheni, lena lisesiphakathini. Loo nto ithetha ukuthi sawuzohlula ke ngoku ii-powers zethu kuzo zombini, ze sibe no-4a ibe ngu-b cubed, ze apha sibe no-b to the fourth, sibe no-b to the fourth. So indlela elula oyenza ngayo ke le, uyaqaphela uba iye yakhawuleza ke kunale nto besenza kwividiyo yethu edlulileyo. Ithetha ukuthi ke ungayisebenzisa le, kodwa ekubeni uyiqondile uba yenziwa njani yokuqala. So singaya nakwesihlanu senze ngolu hlobo, u-1 umdibanise no-4 ngu-5, ze lena ibe ngu-10, nalena iphinde ibe ngomnye u-10, ze lena iphinde ibe ngomnye u-5, uphinde uhlise u-1 wakho omnye kaloku. So ithetha ukuthi ezi izawuba zii-coefficient zika-a umdibanise no-b to the power 5. So isixelela ntoni ke le nto? Isixelela uba le nto singayenza laa mbuzo wethu lula ukuze ufumane elo nani ofuna ulifumana noba kanjani. So mhlawumbi ke enye into xa uba ingasebenza le nto xa ingakumbi xa ujongene nexesha elingalinintsanga, ungakwazi usebenzisa yona kwenzela uba ukwazi. So nama amanani angakhula abe ngakanani na, ithetha ukuthi nawe ungonyuka. Ithetha ukuthi xa mhlawumbi mandithi mhlawumbi uyotsho ku-9, ukuyotsho kwinani lesithoba, ungakwazi uyenza le nto yakho umane usehla ngayo ngolo hlobo ude uyofika ezantsi, kunoba uyenze ngolaa hlobo bendikubonisa lona. Nangona ke ibonakala ingathi mhlawumbi iyakhawuleza, kodwa ayikhawulezi kakhulu. Kodwa ndiza kubonisa ngoku eyona ikhawuleza kakhulu. Lena ke iza kunceda ke uba ukhawuleze usisebenzise ngo-nth power, noba kunini, noba kungangu-20, noba andiyazi uba njani. Ungayenza ke le nto ngentloko yakho, kuxhomekeke uba uqonda kangakanani na. Ngoba ke ndikubonise ke, ndizawucela ke uba uthini, uyijonge uba kutheni le nto izosebenza le endiza kufundisa yona. Mhlawumbi ndingathi ewe yona inayo indawo eye ibe nako ukubhida, kodwa wena njengomfundi kwaye othandayo izibalo zakhe uzawukwazi uzijongela ukuba kutheni le nto isebenza msinya ngolu hlobo le nto. Kodwa le ndiza kubonisa yona yenye nje indlela esinokwenza ngayo i-binomial yethu. So mandike ndizame ucima le nto ke kwenzela uba siphinde siqalele ngokokutsha. Sibhalile ngoku. Uzucinge ke ngokuba kutheni le nto lena izosebenza. Ndizoqala ke ngokuxelela ke umzekelo mhlambi olula. So ithetha ukuthi masithi sino-x udibanise no-y, kuba kaloku uzokhumbula ii-binomial zethu ezinintsi zilolu hlobo. So ezi mhlambi masithi ibe ngu-10. Lena ke binothatha usuku lonke xa sinomane siphindaphinda ii-brackets zethu ngolaa hlobo ulazi ngalo mhlambi e-high school. Ibingathetha ke ukuthi nawe ungazenza neempazamo ezithile, ubone sowungaphumi ngona le nto ubuzama uphuma nayo. Kodwa ke ngoku into endifuna ukubonisa yona ke ngoku uba uthini, uba wenza indlela mhlawumbi ezokhawuleza ibe lula, uyikhawuleze uyigqithise, ibe ngathi ugqithisana kunini. So ithetha ukuthi lena sizayenza ngoluphi uhlobo, noma ngike ndikubonise. Uzoqala ke apha ngo-x to the power 10 uze ube no-y to the power 0. Masike sibone ke uba izawuphuma iloluphi na uhlobo. So ithetha ukuthi ke le nto sizawuyenza Ndifuna mhlawumbi uqale ngobhala amanani wakho phambili. Ndifuna ubhale amanani wakho phambili. Ungayi mhlawumbi ku-11, kodwa masikhe siye phofu noba ku-11. So sino-1, no-2, no-3, no-4, no-5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So ungambhala ke phaa u-11 wakho ngolaa hlobo. Nje inani elingaphezulu wena kunala 10, kwenzela uba noba into iyaphumela sikwazi uphumela kumgca ongaphaya. Masithi ke u-x to the power 10, siyayazi uba so izawuba ngu-x to the power 9, enye ibe ngu-x to the power 8, enye ibe ngu-x to the power 7. Ukhumbule uba sibuya umva, x to the power 6, x to the power 5, x to the power 4, x to the power 3, x to the power 2, x ze ibe ngu-x mhlawumbi to the power 0. So ithetha ukuthi akukho nto, okanye sino-1. So ithetha ukuthi no-y ke ngoku sizawumenza ngendlela ebufana. So xa ingu-10 kaloku phana, ithetha ukuthi u-y wethu, ithetha ukuthi saba no-y to the power 0, ze apha sibe no-y to the power 1, sibe no-y squared, sibe no-y to the power 3, sibe no-y to the power 4, sibe no-y to the power 5, sibe no-y to the power 6, sibe no-y to the power 7, sibe no-y to the power 8, sibe no-y to the power 9. Mhlawumbi ke phaa kweyokugqibela ingangu-y to the power 10. Sikhumbula uba zohlukile ke ezi, le nto ndibeka umgca phakathi kwazo kwenzela uzazibona uba ngamanani ohlukileyo. Uzikhumbule ngoku into esizama uyenza ngokuba sijonge ii-coefficient zethu, kuba kaloku ezi zii-power zethu. Power zethu. Kodwa ndiyathemba uyayibona into endizama uyenza. So into emele siyenzile ngokuba kusijonge ii-coefficient zethu. Thetha i-coefficient yethu, siyayazi i-coefficient yethu kweyokuqala, siyayazi uba ngu-1, ngu-1 i-coefficient yokuqala. I-coefficient kweyosibini izawuba yi-exponent yale ikwi-first term, uyiphindaphinde nge-coefficient. So izawuba ngu-10, umphindaphinde ngo-1, udivide okanye uyahlule ngala 1 uphezulu. So izawuba ngu-10, uphindaphinde ngo-1, umhlule ngo-1. So izawuba ngu-10. I-coefficient yesithathu izawuba yi-coefficient ka-x olapha, so izawuba ngu-9. Umphindaphinde nge-coefficient engu-10, ithetha ukuthi izawuba ngu-9, umphindaphinde ngo-10 uze umohlule ngoba ikweyiphi na i-term, ithetha ukuthi uyohlule ngo-2. 9 phindaphinde ngo-10 uhlule ngo-2, ithetha ukuthi sawufumana u-90, umhlule ngo-2 ibe ngu-45. Uze uphinde uye i-fourth term yethu izawuba ngu-third term okanye i-exponent yale yesithathu, uyiphindaphinde. So izawuba ngu-8, uzawuba ngu-8, umphindaphinde nge-coefficient yayo uze wandule ukwahlula nge-term. So izawuba ngu 8 umphindaphinde ngo-15, ithetha ukuthi loo nto sinika u-120. So ithetha ukuthi lena yi-fourth term yethu. Ke ndizizobele imica kwenzela uba izokwahluka. Ndiyibhala ngolu hlobo ke kwenzela uba uzokwazi ukuyiqonda ukuba yenzeka njani na. So ithetha ukuthi i-term yesihlanu yakho izawuba ngubani? Izawuba yi-exponent ka-x. Kule besisuka kuyo izawuba ngu-7, umphindaphinde ngo-120 uze uyahlule ngo-4. Ithetha ukuthi sawufumana u-7, umphindaphinde ngo-30 ibe ngu-210. Coefficient yesihlanu ke leya. Ngubani i-coefficient yethu yesingaphi? Yesithandathu. So izawuba ngu-6, u-6 i-exponent ka-x, uphindaphinde Ngu-210 nge-coefficient ka la x yakho. So izawuba ngu-6 umphindaphinde ngo-210, uze wandule ukuyohlula ngobani? Ngo-5. Ithetha ukuthi ke ngo-5 uya kangaphi ku-210? Uya kangayi-42. So izawuba ngu-6 umphindaphinde ngo-42, izawuba ngu-252. Ngangathi sidlala ilotho, kodwa hayi, sibala i-maths. Xa use ukwindawo esesiphakathini okanye kwi-sixth yakho, ithetha ukuthi sisesiphakathini, ithetha ukuthi ngoku uzophinda ubuye umva. And bese sifunde ntoni ke xa sizobuya umva? Ndizokubonisa naleyo. Ithetha ukuthi i-coefficient yethu ziyafana nqwa, so siyayazi uba le izofana, elandelayo izofana no-210, 210. Ungayijonga ke uba mhlawumbi uyawundikholelwa, uyijonge. So izawuba ngu-210, ibe ngu-120, ibe ngu-45, ibe ngu-10. Lena izawuba ngu-10. Le yokugqibela ke uzikhumbule uba izoba ngu-1. So ithetha ukuthi xa uzoyibhala yonke mhlawumbi into yakho, ubungathi uba mhlawumbi uyayizilolonga kule nto, ungabona ungakhawuleza uyazi msinya kakhulu. So ngu-x to the power 10 umdibanise no-10, x to the power 9, y umdibanise no-45, x to the power 8, y to the power 2 umdibanise no-120, x to the power 7 no-y to the power 3 umdibanise no-210, x to the power 6, y to the power 4, uze uyidibanise yonke loo nto no-252, x to the power 5, y to the 5, ibe ngu-210 wakho, x to the power 4, y to the power 6. Ndiyaqonda ke uba noko ungayibona le nto endizama uyenza, mhlawumbi itsho ikunike ke ngoku inkcazelo egabalala. Kodwa into endizama ukuchazela yona kuba kunoba uphindaphinde u-x no-y, ingathetha loo nto ingathetha ixesha elide. Ndizakwenza enye ke ividiyo ukwenzela uba mhlawumbi uzokhawuleza uqondele uba kwenzeka ntoni na. Ndiyathemba ndiza kubona kwamsinyane.